Qué mal eso. Y al final, ¿y cómo lo va a hacer el profe? Va a ser práctico, va a ser integración con casos clínicos. Quiere invitar pacientes a su departamento. No, pero eso es súper difícil. Para hacer evaluación. No, no puede ser eso. Para hacer evaluación. Boca abajo. No. Entonces dijo, lo único que puedo hacer va a ser integración. Los bracitos adelante. En el reposabrazo. Eso, excelente. Mira cómo. Sí, está. Gira tu cabecita a la derecha. Gira tu cabecita a la izquierda. Al medio. Ok. De espaldita. El de los talones para ver. Sí, ves que está súper notorio. Lleva la posición interna. Está estresado, pero la lleva. No dice nada. Mira cómo va a poder estar boca abajo. Toma aire grande. Bota. Toma aire grande. Bota. Toma aire grande. Bota. Excelente. No, boca abajo. Te ha hecho un palo. ¿Durmiendo bien o no? Tengo insomnio, me cuesta mucho quedarme dormido, más que nada. Es que siempre me ha costado muy tarde. Siempre me ha costado quedarme dormido. Y duermo hasta muy tarde. Tengo el sueño cambiado. Y sí, igual un poco estresado porque sin poder trabajar. Sí, pues me imagino que está todo parado. Sí, está todo dormido. Lo único que estoy haciendo haciendo paciente. ¿Eh? Sí, no. ¿Pero de ahí cerca o está ahí saliendo? Cerca de mi casa. Ah, bueno. Es lo único que estoy haciendo. De ladito mirando hacia acá. Todo de ladito, como cuando uno se va a acostar. Ok. Muy relax. Toma aire grande. Bota. Excelente. Bota abajo. Bien, cambio. Sí, Genial. sí, ahí quedó. Toma aire grande. Bota. Toma aire grande. Bota. Boca arriba. Mantén ahí. Mantén. Yo voy a ir hacia abajo, tú tienes que mantener. Ya. Mantén. Bien, el otro. Mantén ahí. Mantén. Ya. Se lo di en cualquier lado.
camina un poquitito. Sí, el tobillo siempre lo Qué tengo raro. por cualquier parte. Siempre lo tengo por cualquier parte. Recurrentemente me he guinzado. De ti mirando para allá. Para acá. Sí, ese tobillo estaba muy raro. Arréglate nomás. Aparte tengo sindaxilla bilateral. ¿De verdad? Sí. Buena.